La casa parecía un cascarón vacío aquel día en que él se marchó, el aire cargado de un silencio nuevo, denso, no de calma sino de abandono, que se pegaba a las paredes hasta hacerlas parecer curvadas bajo su presión invisible. Estaba de pie en la cocina, mis manos aferradas al borde del fregadero, el metal helado cortándome las palmas mientras miraba el patio trasero, donde la hierba crecía descontrolada, un caos verde que él había dejado de cortar meses atrás, cuando las discusiones se volvieron mudas y el mutismo se transformó en un adiós definitivo. Esa mañana había llenado una bolsa vieja, sus botas resonando contra el suelo de madera gastada, su rostro endurecido en una expresión que había aprendido a temer, y salió sin volver la vista atrás, dejando tras de sí un portazo que resonó en 6 pares de ojos confusos. Mateo tenía 12 años, alto y callado, Laura 10 con su mirada serena, Diego 8 y lleno de inquietud, Clara 6 con el pelo enredado, Juan 4 y pegajoso, Sofía apenas 2, sus llantos cortando el vacío que él dejó. Me había casado con él siendo casi una niña, crédula ante sus juramentos de eternidad, pero esa eternidad se deshizo entre gritos, botellas vacías y noches en las que me sentía sola incluso estando él a mi lado, y ahora éramos solo nosotros. Una familia rota en una casa que parecía demasiado grande para lo que quedaba de nosotros. Los papeles del divorcio llegaron días después, un montón de hojas frías que cortaron el último hilo que nos unía, traídos por un hombre que evitó mis ojos, su golpe seco contra la puerta descascarada resonando en la sala. Los firmé en la mesa, el bolígrafo rasgando el papel, la tinta corriendo donde mis dedos temblaban, y sentí como el peso se hundía más, no solo por su partida, sino por el camino que se abría ante mí, años de soledad con 6 hijos que pedían más de lo que podía ofrecerles. El abogado balbuceó algo sobre manutención, sobre pagos que él debía hacer, pero yo sabía la verdad, sus bolsillos estaban tan vacíos como sus promesas, y lo último que supe fue que estaba lejos, en otra ciudad, persiguiendo una vida que no nos incluía. Guardé los documentos en un cajón polvoriento que no volvería a abrir, me giré hacia el fregadero, los platos sucios amontonados desde el desayuno, un desorden que no podía controlar, un recordatorio de que la vida seguía girando aunque todo se hubiera derrumbado. Mis días se volvieron una danza agotadora, mi cuerpo cargado de un cansancio que se metía en mis articulaciones, mis ojos ardiendo por noches sin dormir, escuchando los gemidos de Sofía a través de las paredes finas o los pasos inquietos de Diego por el pasillo. La casa era un torbellino, un enredo de sonidos y demandas, Mateo cerrando puertas con fuerza, Laura haciéndome preguntas que no sabía responder, Clara derramando agua en el suelo, Juan tirando de mi falda, Sofía gritando por un biberón que no había calentado. Cocía lo que podía juntando sobras de latas y pan duro, mis manos temblorosas al revolver, mi cabeza entumecida por la lista interminable de lo que faltaba, zapatos para Diego, un abrigo para Laura, jarabe para la tos de Sofía, cosas que se acumulaban mientras mi sueldo de la fábrica se desvanecía, apenas alcanzando para el alquiler, mucho menos para la vida que ellos merecían. Por las noches me sentaba en la penumbra de la cocina, contando monedas de un frasco que nunca se llenaba, mis dedos rozando los bordes gastados, sabiendo que no llegaría, que les fallaría de formas que no podía reparar. Los vecinos dejaron de aparecer. Sus visitas se apagaron tras los rumores que corrieron por el barrio, divorciada, 6 hijos, pobre mujer, y su compasión se sentía como una mancha que no podía lavar, sus miradas recorriendo el césped alto, las ventanas rotas, los juguetes tirados como restos de un naufragio. No quería sus guisos ni sus ojos curiosos, no quería que vieran la ropa amontonada en el pasillo o como Mateo me miraba con una furia que no podía nombrar. Barría el suelo, la escoba atrapando polvo y migajas, mi espalda dolorida tras horas en la línea de montaje, y los oía a través de las paredes, Clara tarareando, Juan riendo, Sofía balbuceando, un coro de vidas que yo había creado, vidas que no podía sostener. Me dejaba caer en el sofá, los muelles clavándose en mi piel, mis manos quietas sobre mis piernas, y miraba el techo, las grietas extendiéndose como raíces, preguntándome cómo cargaría con esto sola, cómo los protegería cuando apenas podía mantenerme en pie, cómo seguiría adelante en una casa que se desmoronaba conmigo dentro. Las mañanas llegaban como un golpe, el sol apenas asomando entre la niebla cuando la casa estallaba, un torbellino de pasos y gritos que me arrancaba del sueño ligero que lograba en el sofá hundido. Mateo se levantaba primero, su figura moviéndose en la penumbra del pasillo, su mutismo más ruidoso que el caos que venía después, Laura buscando sus cuadernos con prisas, Diego abriendo cajones con estruendo, Clara quejándose por un peine perdido, Juan tropezando con sus propios pies, Sofía llorando desde su cuna con una fuerza que me atravesaba. Me arrastraba a la cocina, el dolor de cabeza pulsando desde la noche anterior,
mis manos torpes al encender la cafetera vieja, el aroma amargo lo único que me anclaba a la realidad de otro día por enfrentar. La mesa era un campo de ruinas, migajas de pan esparcidas por la superficie rayada, leche derramada donde Clara había volcado su vaso, y yo limpiaba, el trapo empapado, mi voz ahogada en el ruido mientras los empujaba hacia la puerta, sus mochilas colgando, sus caras marcadas por el sueño que no habían terminado. El colegio era un respiro breve, unas horas de calma que se deshacían pronto, porque volvían con el peso del día, Mateo hosco, Laura con hojas rotas de sus libros, Diego con barro en las rodillas, Clara con un dibujo arrugado, Juan arrastrándose detrás, Sofía aún en casa tirando de mi ropa. Trabajaba el turno de tarde en la fábrica, dejándolos con una vecina de rostro curtido que no preguntaba nada, su casa oliendo a tabaco rancio y pan viejo, sus gestos secos al tomar la bolsa de pañales de Sofía y un biberón frío. La fábrica era un torbellino de metal y calor, mis manos clasificando piezas en una línea que nunca paraba, mis oídos zumbando con el golpeteo de las máquinas, mi cuerpo tambaleándose tras horas de pie. Salía cuando el cielo ya estaba negro, caminaba a casa con los hombros hundidos, el cansancio como una capa de plomo, sabiendo que el desorden me esperaba, que entraría en un lugar que nunca descansaba, los encontraba dispersos. Mateo en el patio golpeando una lata, Laura inclinada sobre una tarea, Diego trepando una silla, Clara pintando en un cuaderno, Juan persiguiendo una pelota, Sofía lloriqueando en su rincón. Me movía entre ellos recogiendo platos sucios, apartando trastos, mis pasos lentos sobre un suelo que crujía bajo mi peso, mi mente perdida en lo que no había hecho. La cena era un esfuerzo, papas cocidas que se deshacían, un poco de carne estirada con salsa aguada, los platos chocando al ponerlos, sus voces subiendo en una maraña que no podía desenredar. Me sentaba con ellos, el tenedor quieto en mi mano, mis ojos vagando hacia la silla vacía donde él solía estar, un hueco que ahora me desafiaba, un eco de las promesas que rompió, del fardo que me dejó. Ellos comían, sus manos rápidas, sus bocas llenas, y yo miraba, mi hambre callada, sabiendo que dejaba mi parte para que durara, sabiendo que mañana pedirían más. Las noches eran un combate, acostarlos una guerra que pocas veces ganaba, Mateo resistiéndose, Laura demorándose en el baño, Diego escapando de su cama, Clara pidiendo agua, Juan enredado en las sábanas, Sofía inquieta hasta caer rendida. Los arropaba, mis manos alisando mantas raídas, mi espalda gritando por el día, y me detenía en el pasillo, la casa sumida en un murmullo de respiraciones y crujidos, un sonido que debería haber sido alivio pero no lo era. Me desplomaba en el sofá, la tela gastada bajo mi cuerpo, mis ojos siguiendo las grietas del techo, mi cabeza dando vueltas con las cuentas que no pagaba, las reparaciones que no podía costear, los días que no veía venir. La fábrica redujo turnos esa semana. El aviso llegó en un papel arrugado bajo la puerta, y lo sostenía, mis dedos arrugándolo más, mi pecho oprimido por los números que no cuadraban, el miedo que me ahogaba al pensar en perder este techo, esta casa rota que era todo lo que teníamos. Los días se fundían en una niebla de movimiento, un compás de resistencia que no dejaba espacio para la pausa, ni un instante para tomar aire entre el trajín de la fábrica y las demandas de la casa. Un ciclo que me desgastaba hasta convertirme en un eco que apenas se sostenía. Despertaba con los gritos de Sofía, su voz cortante en la oscuridad antes del alba, mi cuerpo levantándose del sofá donde me había desplomado, mis manos buscándola mientras los demás se movían, Mateo refunfuñando, Laura recogiendo su mochila, Diego ya corriendo por el pasillo. La cocina era un desastre al amanecer, restos de avena pegados a la mesa, vasos volcados, mis manos limpiando, cortando pan, sirviendo, mi cabeza latiendo mientras los apuraba a vestirse, sus voces chocando en un estruendo que no podía apagar. El autobús se los llevaba, y yo corría a la fábrica, mi delantal manchado, mis dedos entumecidos por el frío, la línea de producción esperándome con su ruido eterno, mis pensamientos tragados por un zumbido que no cesaba. El trabajo era mi salvación y mi condena, el sueldo escaso pero constante, las horas largas pero insuficientes, mi cuerpo doblándose bajo el esfuerzo de cargar cajas, ordenar piezas, empaquetar, mis ojos irritados por el polvo y el cansancio. Veía a las otras mujeres, sus rostros endurecidos, sus movimientos ágiles, y sentía la brecha. Algunas tenían esposos, hogares, vidas más allá de esto, mientras yo tenía una casa que se caía a pedazos con 6 hijos, un pasado que me perseguía, un futuro que no podía moldear. El jefe ladraba órdenes, su tono cortante sobre el estruendo, y yo asentía, la cabeza gacha, mis manos acelerando, sabiendo que un error podía quitarme esto, podía deshacer el hilo frágil que nos mantenía.
Salía con las piernas pesadas, la noche cubriendo las calles, el viento helado en mi rostro, el dolor en mi alma creciendo con cada paso hacia el torbellino que había dejado atrás. La casa estaba viva al volver, un huracán que no podía domar. Mateo pateando una pared, Laura llorando por un lápiz perdido, Diego saltando en el sofá, Clara esparciendo juguetes, Juan gritando por nada, Sofía aullando desde su silla. Dejaba mi bolso, mis manos actuando por instinto, recogiendo calcetines, apartando platos, mis pies tropezando con trastos, mi mente apagada por la inmensidad de todo. La cena era sobras, pan duro partido, caldo diluido, la estufa vieja chirriando mientras revolvía, sus manos tomando antes de que terminara, sus quejas un murmullo que no podía atender. Me sentaba a mi plato vacío, mis ojos fijos en la pared donde antes colgaba un retrato, un recuerdo de el que tiré, un espacio que resonaba con lo que habíamos perdido. Ellos se dispersaban después dejando migajas y ruido, y yo fregaba, la esponja rasgando, mi espalda encorvada, mis manos ásperas por el día, pasaba las noches despierta, la casa crujiendo bajo su propio peso, mi cuerpo hundido en el sofá, mis ojos siguiendo las manchas del techo, mi cabeza girando con lo que no podía hacer. Mateo necesitaba una camisa. Los zapatos de Laura se rompían, Diego peleaba demasiado, la fiebre de Clara no cedía, Juan preguntaba sin parar, los pañales de Sofía se acababan. El sueldo llegó tarde ese mes, el sobre más ligero de lo esperado, y lo contaba, mis dedos temblando, mi respiración corta al ver que no pagaría la luz, mucho menos el alquiler, mucho menos la comida de mañana. Agarraba las facturas, mis uñas hundiéndose en mi piel, mi corazón latiendo con el terror de que esto fuera el fin, el borde del que caeríamos, el derrumbe que no podía detener. La casa se volvió más ruidosa a medida que crecían, un estallido de necesidades y enojos que llenaba cada rincón, una corriente que no podía contener, su fuerza arrastrándome con cada día que pasaba. Mateo era más alto, su voz grave, su furia cortante, cerrando puertas cuando le pedía algo, sus ojos oscuros con un rencor que no podía tocar. Laura se encerraba, sus libros su refugio, su silencio un muro que no podía escalar, sus miradas rápidas mientras se movía entre el caos. Diego era un vendaval, su energía un desastre, rompiendo cosas que no podía reemplazar, sus gritos atravesando las paredes frágiles. Clara se pegaba a mí, sus manos sucias, sus preguntas sin fin, sus lágrimas rápidas cuando no podía responder. Juan seguía a Diego, su risa estridente, sus caídas constantes, sus desastres siguiéndolo como sombra. Sofía caminaba, sus pasos inseguros, sus llantos un tirón continuo, su cuerpo pequeño pidiendo más de lo que tenía. Me movía entre ellos, mis manos sosteniendo, limpiando, levantando, mi cuerpo una máquina que no paraba, mi mente una bruma que no se disipaba. Perdí el trabajo en la fábrica esa primavera, la línea cerró con un aviso clavado en la reja, un golpe que me dejó tambaleándome, mis manos vacías frente a la entrada, el silencio peor que el ruido. Supliqué turnos en un bar del barrio, el único sitio que me aceptó, mi delantal oliendo a fritura, mis pies hinchados tras horas de pie, las propinas apenas cubriendo el gas. La casa se resentía, el tejado goteando, la nevera zumbando débil, las cuentas amontonándose en la mesa, sus letras rojas un grito que no podía callar. Volvía exhausta, el aire cargado de sus peleas, Mateo gritando a Diego, Laura apartándose de Clara, Juan llorando, Sofía sollozando, y yo intervenía, mis manos separando, mi voz perdida, mi fuerza deshaciéndose con cada roce. La cena era una batalla, la mesa pequeña, la comida escasa, sus manos buscando, sus voces subiendo, un desorden que no podía dominar. Me quedaba junto a la estufa, de espaldas a ellos, mis manos revolviendo lo que había juntado, arroz seco, frijoles, una zanahoria partida en 6, mis ojos ardiendo con lágrimas que no dejaba caer, mi pecho oprimido por la culpa de lo que no tenían. Mateo empujó su plato una vez, su silla raspando al salir, y lo veía irse, mi corazón hundiéndose, sabiendo que me culpaba, que me veía como el origen de su fractura. Laura seguía callada, su tenedor lento, sus ojos bajos, y sentía su lejanía, un abismo que no podía cruzar. Diego tiraba comida, Clara lloraba, Juan reía, Sofía golpeaba la mesa, y yo me sentaba, mis manos inmóviles, mi hambre escondida, mi mente girando con los años que les había fallado. Las noches eran un derrumbe, sus camas un revoltijo de cuerpos y sábanas, mis pasos pesados al revisarlos, Mateo mirando por la ventana, Laura enroscada, Diego desparramado, Clara abrazando un trapo, Juan pateando, Sofía finalmente quieta. Me dejaba caer al suelo, mi espalda contra la pared, mis manos en el pelo, mis ojos recorriendo la oscuridad, la casa gimiendo con un peso que no podía alzar. El bar recortó horas, el dueño llamó a la puerta, la estufa se apagó, y sostenía el último peso, mis dedos temblando, mi aliento cortado, sabiendo que no compraría pan,
que despertarían hambrientos, que había perdido la lucha por mantenerlos a flote. El aire se enfrió cuando llegó el invierno, un frío que se colaba por las rendijas, un hielo que se asentaba en la casa y en mí, una carga que hacía cada paso más duro, cada respiro un recordatorio de lo que no podía arreglar. Mateo tenía 14, su cuerpo ancho, su enojo un incendio que no podía apagar, sus puños golpeando paredes cuando las palabras no bastaban, sus ojos cortándome como si le hubiera robado algo. Laura tenía 12, su silencio más hondo, sus libros gastados, sus hombros curvados bajo un peso que no veía. Diego tenía 10, su caos más fuerte, su rebeldía más clara, sus manos destrozando lo poco que quedaba. Clara tenía 8, su apego desvaneciéndose, sus preguntas volviéndose miradas, su figura pequeña replegándose. Juan tenía 6, su energía salvaje, su risa aguda, sus tropiezos dejando marcas más allá de su piel. Sofía tenía 4, sus palabras pocas, sus llantos constantes, sus manos buscando un calor que no podía dar. Me movía entre ellos, mis manos frías, mis pasos lentos, mi corazón un nudo que no se deshacía. Tomé un segundo trabajo, limpiando oficinas de noche, mi cuerpo gritando al fregar suelos, mis ojos nublados por el cloro, mi espalda doblándose bajo las horas que pasaban la medianoche. El bar me retenía de día, las propinas magras, los clientes bruscos, mis manos temblando al servir café, mi mente vacía por el agotamiento que no se iba. La casa era un escombro, la calefacción fallando, las tuberías quejándose, las ventanas temblando con el viento, un refugio que no podía sostener. Volvía a casa a la oscuridad apretando sus voces un temporal, Mateo maldiciendo, Laura escondiéndose, Diego rompiendo, Clara gimiendo, Juan gritando, Sofía llorando, y yo avanzaba, mis manos recogiendo, mis pies arrastrándose, mi alma desgastada hasta nada. La cena era un espectro, un pedazo de pan por cabeza, una lata de sopa dividida en 6. La estufa fría cuando el gas se acababa, sus rostros pálidos al comer, sus ojos vacíos por un hambre que no podía saciar. Me quedaba junto al fregadero, mis manos en el borde, mi reflejo tenue en el cristal, una mujer que no reconocía, una madre que había perdido la pelea. Mateo se iba a sus pasos pesados, su puerta cerrándose, y sentía la grieta agrandarse, el chico que crié escapándose. Laura recogía platos, su silencio un filo, su ayuda una culpa que no soportaba. Diego pateaba la silla, Clara se ocultaba, Juan corría, Sofía se aferraba, y yo me sentaba, mis manos vacías, mi pecho hundiéndose, mi mente oscura con los años que los defraudé, las noches eran un abismo, sus respiraciones desiguales a través de las paredes, mi cuerpo desplomado en el sofá, mis ojos en el techo donde el hielo avanzaba, mi cabeza girando con lo roto. La furia de Mateo, la distancia de Laura, la ruina de Diego, el apagarse de Clara, la locura de Juan, la necesidad de Sofía. El pago de las oficinas tardó, las propinas del bar se secaron, el aviso del dueño llegó, y lo sostenía, mis manos temblando, mi aliento ido, sabiendo que el desalojo acechaba, que les había fallado, que el borde estaba aquí, la caída que no podía evitar. La primavera no trajo alivio, el aire aún cortante, la casa aún desmoronándose, un peso que apretaba más con cada amanecer, una carga que llevaba sola, una vida que no podía rehacer para ellos. Mateo estaba más ausente, su sombra escasa, su voz un gruñido al volver, sus manos marcadas por peleas que no veía. Laura era un fantasma, sus libros su mundo, sus ojos evitándome, su silencio un muro que no podía romper. Diego era una tormenta, su enojo un reflejo del de Mateo, sus manos destrozando lo que quedaba, sus gritos un cuchillo en la calma. Clara estaba callada, sus dibujos oscuros, su cuerpo pequeño desvaneciéndose, su necesidad un susurro que no oía. Juan era ruidoso, su caos constante, su energía un vendaval que no podía calmar, sus caídas una marca que no borraba. Sofía era más grande, sus llantos más suaves, sus manos tirando, sus ojos buscando algo que había perdido. Me movía entre ellos, mis manos gastadas, mis pasos pesados, mi espíritu un hilo que no se rompía, mantuve los trabajos, el bar de día, las oficinas de noche, mi cuerpo una cáscara que no descansaba, mis ojos hundidos por la falta de sueño, mis manos ásperas por el esfuerzo que apenas pagaba. La casa resistía el alquiler juntado a duras penas, la calefacción remendada con un préstamo que no podía devolver, un equilibrio frágil que no confiaba en mantener. Volvía al alba, sus voces subiendo, Mateo saliendo con fuerza, Laura ocultándose, Diego destrozando, Clara mirando, Juan corriendo, Sofía llamando, y yo avanzaba, mis manos reparando, mis pies tropezando, mi corazón firme pese a las grietas. La cena era un ritual, un pan partido, un caldo estirado, la mesa en calma mientras comían, sus rostros cansados, sus manos lentas, un instante que atesoraba, un destello de nosotros juntos. Me sentaba con ellos, mi plato vacío,
mis ojos trazando sus figuras, una familia por la que luché, un lazo que mantuve vivo. Mateo se quedó una vez, su tenedor quieto, su mirada breve, y lo sentía, un hilo, fino pero ahí, una chance de no haberlo perdido. Laura alzaba la vista, sus ojos suaves, su ayuda un puente, una señal de que me veía. Diego comía, Clara sonreía, Juan se calmaba, Sofía alcanzaba, y yo respiraba, mis manos descansando, mi mente en paz, sabiendo que los había sostenido, noches más suaves, sus camas llenas, mi cuerpo en el sofá, mis ojos en el techo donde las grietas resistían, mis pensamientos en ellos, el regreso de Mateo, la fuerza de Laura, el fuego de Diego, la luz de Clara, la chispa de Juan, la confianza de Sofía. Los trabajos pagaban, la casa seguía en pie, la deuda acechaba, y sostenía la última moneda, mis manos firmes, mi aliento tranquilo, sabiendo que sobrevivimos, que los cargué, que esto éramos nosotros, rotos pero aquí, una vida que continuaba.